Arno Kütt ja Peep Kuld on ettevõtjad, kes oma esimesed sammud sellel maastikul tegid väga varakult, juba kooli ajal. Minu esimene kokkupuute ettevõtlusega oli vist, ma olin vist 14 või. Ja miks mul on see meeles on veel sellepärast, et siis oli ju äritegemine oli kuritegu, sellest pandi vangi. Ja veel naljaks oli see, et minu isa oli Viljandis miilitsa ülem tol ajal. Nii et ma tegelikult seda avalikult teha ei tohtinud, aga siis esimesed asjad, mis ma tegin, oli see, et lühikeseks jäänud tekstapükstest tegin sellise punkvesti ära needitud, siis selle müüsin sõpradele ja siis nokamütse tolle ajal meil siin ka ei olnud, ainult oli pildi pealt näinud, siis ise õmblesin ka nokamütsi ja ka seda siis nagu müüsin tuttavatele maha, et see oli esimesed sellised käeharjutused. No minul oli nagu mingisugusest peale keskkooli ajast ikkagi kogu aeg siuke mõte, et ettevõtjaks on vaja hakata ja et see on kõige õigem tee. Ja esimesed katsetused selles suunas olid ilmselt ülikooli aeg, et õppisin majandustehnika ülikoolis ja siis oma toanaabriga tegime esimese OÜ. Aga mida me teha tahtsime, seda ma täpselt ei mäleta. Tema kohta küsitakse, et mis äris ta tegutseb. Et kas Arno tegutseb nüüd siis mööbliäris või siis ta internetikaubandusäris või jaekaubanduses või logistikas või siis hoopis pakkeautomaatide tootmises, et siis see ei ole nagu õige, et Arno tegutseb maailma muutmise äris. Ideid saab osta 10 eurot ämbritäis. Oluline on need ideed ka ellu viia. Peep on see, mis mulle on meeldinud, ta on nagu ülikiire mõtleja, et ükspäeva, kui ma mingi mõtte välja käin, siis temal on vastus nagu juba enne olemas, kui ma suudan lauset lõpetada. Tihti ajab see mind nagu marru, aga tegelikult on see nagu väga hea, et ta oskab väga hästi ideid auklikaks lasta. Terade sõkaldest eraldamine pole aga sugugi lihtsate killastöö. Ainuüksi ühes päevast ärkab Arno peas sama palju ideid kui mõnel teisel aastakümnega. Nende ärakuulamine on aga seda väärt, sest ikka ja jälle leidub teiste seas mõni tõeline pärl. Ühest sellisest ootamatust pärlist sündis ka Cleveron. Ma arvan, et sellel ettevõttel on potentsiaal vedada Eesti innovatsioon üle ookeani Ameerikasse ja seda näitab ka nende poolt saadud väga väärikas, nagu öeldakse, logistikafirmade Oscar, mille nad Ameerikas on ära teeninud, et soovin ainult tuult tiibadesse. Lisaks auhinnale, mida võib pidada postivaldkonna Oscariks, tõi innovaatilise pakitorni sünd Cleveronile ka gigalepingu USA suurkontserniga Bell & Howell. Sõlmitud lepinguga võtsid Peep ja Arno endale kohustuse toota ameeriklastele 15 000 pakirobotit. Neist esimesed on tänaseks juba ka Ühendriikides kohal ning jagavad usinasti kaupa maailma suurima jaekaubandusketi Walmart klientidele.